Omong'ina, gaki eke ekenyoro kiambereire bobe ndoche, omomura omande ere ebinto akare gonkorera mbiri buya, mara na echisese, chinguru akondageria ime, chisese bono iga anywe akare kominyokia nkominyokia are korwa ekenyoro. Gaki Mandera tari korosa konya gogochanda. Iga aminyokire korwa maate agwo bono iga ng'a ngotamande ntaete nduga ekenyoro eke andosire. Nanyora omosani one gete, ontebia ng'a nkong'ira are gochia etown ndaberera mwaye torigie ekebarua, Gaki Nyasaye mbuya mono ase okong'ira. Ninyoche ase inche nyore akabesa inche ngotomere oche toberere etown aria iga, tokonyora kaisaine nabo tokogenda nonye Nairobi. Etown mbuya, mbuya gaki Nyasaye na omuya, genda etown aye kora egasi nyora chibesa, lakini manya nonde ogwanchete tonyuomane. Tindi gogotiga, nkebaki inche naye obotaka ase twarure inse aa, bono esabari twachagete na entambe, ng'a ang'e totigareti. Omosani ki oyio? Naro twasomete nere okorokwa Mokeira. Mokeira omokungu? Eeh na omokungu are lakini bono ase na omosani, inche tindi gogotiga aye na omwanchi one naende Inche nkagete na omosacha. Yaya Mokeira nte timbwati tatizo ende yonsi. Onye na omokungu orenge inche nkagete na na omosani oyo omomura. Abasani abamura twasomete bonsi mbaiyo bakwete, bakwete bonsi baerire. Oyo nere bweka otigarete omosani bono naende nere oruete korwa etown iga igoro, naende twaumeranete buna twaumerana rero bono, ekero narwa korwa iga abwo, naria antebia ng'a ng'a nabo agonkonya, togende bosongo aria nda andigerie ndaberera nonye mwaye nkorigia ekebarua iga gose ninyore obotongoro iga naye inche nkong'anyie korwa igaa torwe torwe ekenyoro eke na egetuambu na ekebe sana. Omosubati ochia komenya mwa omokungu. Timbwati mochando bono ng'aki nkoba gaki. Noroche? Nere enyomba eyemo. Bono gaki otaete onyuome ekero nkwete, gose nkonyuome ekero nkwete? Yaya. Eh bono mbuya nintama ng'ende ndosie obobesa inche ngotomere, oche tomenye iga aria, tomenye obogima bwaito tochake obogima naende to tomenye buna abasacha bande na abasubati bande bamenyete chimbwa abwo. Kogenda etown na egento ekiya, inche konya korwa kare na na nkosaba narenge orwa ekenyoro eke na ekebe. Gwachandekire, Mandera ogochandire mono. Tiga gaki ng'ende, ng'anchere aye, ng'ende iga minyoke iga, nkorwa bare maate agwo ne chisese, bakominyokia, echiare kong'uya naende nomanyete ndima nchimaete rimusu riane nonye nkorisia chinguru emwabo. Mose tiga okogenda, Tiga tokong'eba. tingokweba omanyete, nonya Yeso ekero achiete natomete omoika omochenu natebetie abasomba baye ng'a nabatomere omoika omochenu okobaraa. Bono naye nagotigeire Yeso oyo, akorende. Naende ngoika nabo ngotigere ngogotomera obosiringi, nkobeka nonya na eposta aria chiaika igaa, gwakora ekwende, kwoyie ekere otumie naende inche ngotomere obobesa oche togende, tiga aye ng'ende gaki. Mosoti inyora inyora obotaka obo twarure naye Ning'inyorete. Obotaka obo twamenyerete ime. Ning'inyorete omong'ina. Tong'eba. Tingokweba. Mpromise aye, ase eng'encho gwatebete tochi tonyuomane, okogenda rende nose omokungu ochi komenya nere. Nago tindi gokweba nagopromisire. Nagopromisirie aye. Mpromise aye togocha gontiga, mosoti ase twarure naye ng'ara. Tingogotiga. Gwatebetie ng'a Nagopromisirie aye. Mosoti. Mosoti ningwanchete, nabo kore omotaka. Nkwanchete nainche. Echio naigure, sese echio gaki tiga tiga ng'ende, tingokweba. Aye, mang'ana ki ainyugwete bochaberi? Mang'ana ki ayio naende agoakana ekenyoro? Amang'ana tata aonchokananete ekenyoro ekegima igoro ya mosoti. Nki akora mosoti naende rero? Mosoti ngotoirirwa mokeira, toratebigwa, eyio nero CNN egendete ekenyoro bono iga. Oirwe na mokeira nchera ki? Igo tomanyeti. Mokeira iga atebia mosoti, amoire etown, tomanyeti mokeira amenyete etown, na mosoti ochandekire iga, oyonde mandera akonya ko naki akorokwa? Mandere. Eeh, omochandire ekenyoro konya kominyokia ne chisese igoro na nse akomoita, ah, inche bono nasabire Nyasaye mosoti andwere ekenyoro ndoche Nyasaye oigure ebirero biane. Omanyete yaani bochaberi inche konya nkaete buna abasani bane ngotumia bare obongo. Kumbe ekororekana obongo yaani aye ekororekana erongori ekare igoro iga abwo. Gwachaka Erongori naende rikairo ritabwati naye ritware esukari, yaani ontebi buna mokeira na omosani oye, nomanyete lakini ebinto mokeira agokora etown. Gose mokeira abe arenge obosani korwa kare ase ekenyoro bono bono bokong'u mborari. Gaki ne richa rore. Richa ranaki? Yaani ne richa rore gaki bochaberi ne richa rore, nomaete mo bo mokeira nomanyete ebiasara agokora iga, mokeira ebiasara agokora etown na ebikong'u. Mokeira buna aria kwanza, mosoti agocha koiranerigwa are sagasaga, mosoti tari gocha kare moyo. Mokeira iga agotebia ng'a nko Mokeira mokeira orwarete, mokeira ng'o tarwarete. Gaki mokeira narwara, imoso ikwaigwa mosoti nkorara bagochia na mokeira. Baria banyuomana, noche lakini tomanyeti, banyuomana aye bono okorire richara, eri ne edili yarenge, yaani naki omonto aramioke buna echisese aake epikipiki igoro eh, nonye na akango akango esabu eyio ntoigwe gose ngosoana nere. Inche gaki maete naki, ase eng'encho bare abasani na mokeira na etaoni amenyete, amoko amokonye etaoni iga aria amorusia, achie komoa nonye ase aramenye amatuko nonye abere arigie ekonda ende yonsi etaoni iga aria akore, anyore chibesa, ande ache ang'oyie. Ehe aro, eh, lakini erichara ore yaani sana, mosoti agocha koirana gakwete, inche Gakwete naki? ngogotebia, bokeria arwarete. Bono mokeira mokaye. Mokeira ngoteba agasomera na mosoti, taibo? Ee, Korwa kare. class four, Ee, kare. barenge abanchani, goteba barenge abanchi. Lakini inche Ba- egento ndire nobokeene mbori ng'a, mosoti nang'anchete, naende gatete inche ngocha koba mokaye. Bono amatuko aya yonsi pi menyete ekenyoro iga, kimanyete naki mosoti noyo one. Aye nyigwete yaani gaki lakini ndoche nomoriri ore yaani nyigwete kwanza aye gwansari tiga ng'ende. Oende ase yaani nagosaria naki bo bono inche Yaani tori gotumia bongo nonya eh, abanto bande ba yaani omonto ota omosacha ogo otamire eh, aye ogendete gontebia buna ngasaba Nyasaye onkore yaani aye torochi otigire eroro ya boyahudi. Yaya inche ngoteba Nyasaye nero nero yaani ondorere amabera gaki eh, Amang'ana aya Nyasaye ondorekanire. timanyeti omonto ogotegia lakini esiteri oko okonya koira yaani kera egento ogotamera Nyasaye yaani okorire richara torochi. Igo ore nekeene ng'a mokeira mokeira moka Eeh, oyonde. arwarete, mokeira arwarete. Inche gaki namanyete, inche gento nkeiyo manyete, inche manyete ng'a kinde iga mosoti noyo Lakini one. bono aye bie biaikire gogosamba ase omanyete etaoni natame ntogoika, biaikire gogosamba bono aye. Nchera teiyo orakonywe, bono aye egento gioka ndagotebie rest in peace. Bono naki naki nkonyora mosoti gose inche mpaka bono mbera nganye mosoti Nagote achiche. gaki bochaberi ngote naye nache igaa, ekemambia nache igaa nagotebia, Eeh. nagotebia buya ki nkaransete igaa, ngote nigo abwo naikaransete ekemambia, goikaransete igaa, taibo? Nakoeresa inche kemunto omweresa nanya koenda wrong, inche na omonto omanyete eki ngokora. Na nga nagotebia buya, ekemambia naki nagotebia, nacha iga saa mbiri, eh, mbogete buna richara ngogotebia, kwandora richara taibo? Kwantebia inche yaya mosoti, mosoti mwanchete eeh, umekura huna hasara juu, tiga ng'ende nyigwete kwansa ongecheti sana, aye otigire, aye na omoboraka buna ore iga, mosoti agocha gakwete. Ng'aki bono gose aria gontebia buna naende, mosoti, mosoti ande.